Mo bwrwino bini ma bai bujakma nugwi ang bwlaino bwkha tongthok sukha. Tamoni bagwi hwnkhe horni mai chai paidrop se twi twi ni kari o bwrwi pura. Bini bohokni mai tei mui rok se hojom wngya khu. Abo se aina o bwchaui video khai Instagram o reels video khaijak. Aboni pore hwnkhe bini ma bono mokol gwdajak ya wngwi. Chabas, thikno tongo kha khe omo hai khe swprak rwi phaimani. Mo bwrwi ko horni mai twi chai pai huda ta huda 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 pura huda. Phung ayai sini no pura barda rangwi taisa mai okhuino pala ta tai tamsa mai twi chai pai se pura bahari tong toroi khe pura reels video khaijak abo bo. Huda horo mai phaisa tei tei phaisa mai okhuino pala tini na bo. Horni mai chai pai mo bwrwi phan khai nyakhala. Aboni pore hwnkhe niko bisma koli kali khe bokhorok bakhra koli kali khe pura dance khaijak ta. Oh God! एक बार दिला दे। Tei mo bwrwi rok khe dino tin phatwi chaui borok ni aswk sakni energy rok hi hot dog bari jabui khe nung. Kubui kok hwnkhe Johnny Sins no nangwi tongkha ta mo bwrwi rok. Chini Johnny Sins bai hwnkhe no raran video nai nai le bwsa motok jama hai khe motok jagwi tongmani pura thik khe rijak. Hostel o tongnai bwrwi rok khe jani jani boyfriend bai malai maya. Aboni bagwi hwnkhe a sakni hor rok no borok khibina hwno. Video rok nai lai phano ma khiblai sinai ta. Abo rok khe nwng ang joto borok saimano. Akon hostel o tongkha khe a jinis rok tamo sala tamo beri borok mana ba hwno. Hostel o mang sing khe. Malainani jora manya. Sala mola jwngma song pakli jwngma song bwrwi bwrwi nalai lai bwrwi bwrwi pregnant phano wngwi tongmani. Nongni a mung sungjagwi dui namar video nai nai lai video khai khai lai viral khe rwlaimani. Tai tamo hwnwi iko sinal pakli rokni kam hwnkhe dino amo hai rok ta. Belai ang khuklai kok sai khijak wngkha haino hai nono jotono tei bisa nakar san phiro. Hwnkhe phaidi chwng o kokno left side tei haino hai right side thanglai se jono. Dhormo no opman khlaiwi. Bo niji sak sak bini dormo khaimano bono opman khlai tongo, tamoni bagwi hinkhe nijini bwsajwk bai kaijaknai sabo tongo no. Bo ochai chwtwi se nijini bwsajwk bai kaijak hinkhe bo bini dormo khaimano bo opman khai tongkhe sala norokno. Bo se Dev Guru pho yele mwkhra se twi nwngnai sengna mwkhra kwchak jat. Bwsajwk bai kaijaknai rok musuk jat. Kubuni bini o mwkhang kwbang lupcha bihano nukhung khe ang tamjani wngo. Jatra pura chai wngwi ma thango ang. Haile bungkhang se hojai tongkha bo se. O kaka mwkhra kwchak jat Dev Guru tok khe rok sala sanai tamo nijini bwsajwk bai kaijak siro taisa hwnkhe nwng. O ma nijini bwsajwk bai se kaijagwi mano khe nono tei kunu sana kwrwi kha. Oi kaka Dev Guru nwng bura kohoi wngwi thang phuru nini bwsajwk nono bura kohoi hwnwi kagwi kwlang thang phuru aphuru nwng sabai kaijakno saida man. Iko chini paro kaisa musuk gai bwrwichwk tongo, a gai bwrwichwk bai musuk bai nwng kaijak phaisidi. A gai bo bwrwichwk nwng bo bura hwnkhe bai mili khana bwlasa. Bwsajwk bai se kaijagwi mano hwnkhe gai bwrwichwk bai khe nwng tamo kaijak maya tongsa kaijak phaidi. Hai kini kwcharo omo biyang sok tongma khe jing biyang kandi nogo tongni langti biyang sok tongma khe sabo. Bwkhwnai bai mokol bai khwchwi bai bukung bai bukhuk bai bwrak bai pen bai yakung bohok yak yakthak bai tai DSLR bai food kres kres bujagwi mwkhra lengo pura jing pen kandi nogo tongni langti no sol tongkha. Mo bwrwi no pen kandi bwrak kandi ang khe pura lengo pura hai se nugo hai bwrwi khe hot sexy naithok nice. Hwnkhe bye bye song ano video nugwi kebo tension ta kajak bai do. Only entertainment video. Hwnkhe so tini video channel subscribe and like share comment khai tapori so goodbye.